Siam leh anei. Ih ba rông hŏ, ba sang hŏ. Ăn kiă bê hŏ. Bê Jonathan leh mă ai mơak bê, mâo pô blei. Dlăng kơ anei. Tê lă mă dlăng. Mâo mă leh dăp hă? Dlăng ñu hia dơ̆. Pô bê. Pô kơ anei ñu dôk. Let's go in there. Baby. Anei lah bê kĕ mplŏh hŏ. Gơ̆ ñu ngă ĕ. I scared him. I'm gonna go to the chicken. Rei lah, đăm tiŏ ñu măn ñu. Sot, sot kiă bê. Kiă bê. Kiă mă ƀai. Mai dlăng bê anei. Look at that big goat. Rei lah, đăm tiŏ ñu măn ñu. Săn hơ̆k mơai mâo bê. Nao rei wĭt nă. Gơ̆ ñu ngă ĕ. I scared him. Mă đai ñu kơ. Nă, pŭ, pŭ, pŭ. I can't, they keep running away. If you wanted to hit.